បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនិងជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ចឹងទាំងបទពិសោធន៍ទាំងចំណេះដឹងទាំងផលិតផលបាទបងប្អូនត្រូវការសូមទំនាក់ទំនងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន EBC កៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំសូនដប់ប្រាំកៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំសូនបែបសិបប្រាំបីលេខប្រាំបីកៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំបាទទូរស័ព្ទទាំងបីខ្សែនេះមានតេឡេក្រាមទៀតណាដូច្នេះបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកប្រសិនបើត្រូវការប្រឹក្សាយោបល់ឬដោះស្រាយសុខភាពបាទជាទូទៅបងប្អូនបានជ្រាបហើយក្រុមហ៊ុន EBC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងនឹងយើងធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube YouTube វាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពចំណែក Facebook នោះវាយើងមានពីរគឺឈ្មោះប៉ាងលីហើមួយហើយឈ្មោះប៉ាងយឿនមួយណាចឹងមានពីរតាក់ទងមកមួយណាក៏បានចំណែក page នោះមាន 3 page មាន EBC ពន្លឺសុខភាពនឹងមួយដូច YouTube ដែរហើយមានប៉ាងលីហើមួយទៀតអក្សរឡាតាំង ហើយមាន page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC ចឹងនៅក្នុងនឹងអស់ហើយណា បងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកតាម page ក៏បាន តាមទូរស័ព្ទ ក៏បាន តាម YouTube ក៏បាន បាទអញ្ចឹងនេះ ជាប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនង បងប្អូនត្រូវការ សូមតាក់ទង បាទ ឥឡូវនេះ សូមចូលទៅដល់ប្រធានបទ បាទប្រធានបទនៅថ្ងៃនេះ ខ្ញុំបាទក៏សូម ធ្វើការបង្ហាញនៅផលិតផល សម្រាប់សុខភាព ណាជាផលិតផលល្អមួយទៀត ណាយើងហៅថា VR4 capsule បាទជាផលិតផលផ្នែកខាងសុខភាព ណាជាពិសេសនឹងផលិតផលនេះ ផលិតចេញពី សារជាតិចម្រាញ់ ពីខ្ញីខ្មៅ ណាយើងហៅថា សារជាតិចម្រាញ់ ពីខ្ញីខ្មៅ បាទអញ្ចឹងបងប្អូនចង់ដឹងថាតើ សារធាតុចម្រាញ់ពីខ្ញីខ្មៅ ណាដែលមានឈ្មោះផលិតផលថា VR4 capsule នេះមាន អត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងណា បងប្អូនអាចតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC បាទ VR4 ផលិតចេញពីខ្ញីខ្មៅយើងដឹងហើយថាខ្ញីខ្មៅខ្ញីយើងដឹងហើយថាមានប្រយោជន៍ល្អប៉ុណ្ណាបងប្អូនធ្លាប់ស្គាល់ធ្លាប់ដឹងហើយថ្នាំបុរាណហ្នឹង បាទនឹងជាថ្នាំបុរាណជួយសុខភាពខ្លាំងណាស់ខ្ញីហ្នឹងបាទជាពិសេសហ្នឹងគឺថាយើងប្រើជាអាហារក៏បានប្រើជាថ្នាំក៏បាន នៅពពួកខ្ញីហើយខ្ញីវាមានប្រភេទសប្រភេទខ្មៅប្រភេទខ្មៅនេះសារជាតិធ្វើជាថ្នាំនឹងខ្លាំងជាងប្រភេទសទៅទៀតបាទអញ្ចឹងអាយុកាលប្រវត្តិនៃការដែលយើងមនុស្សប្រើប្រាស់ខ្ញីនេះមិនតិចរយឆ្នាំទេចូលពាន់ហើយបាទចូលពាន់ឆ្នាំហើយព្រោះវាជាអាហារណារបស់មនុស្សនឹងប្រើប្រាស់ជាអាហារនឹងយូរខែឆ្នាំមកហើយ បាទអញ្ចឹងដូច្នេះបងប្អូនប្អូនអាចនឹងអញ្ជើញទទួលទៀនប្រវត្តិផលដែលមានប្រវត្តិជាថ្នាំនេះប៉ាកែណាឥឡូវយើងមើលប៉ាកែយ៉ាងណាប្រយោជន៍ប៉ណាគឺសូមអញ្ជើញមើលទាំងអស់គ្នាបាទប្រវត្តិរបស់ខ្ញីខ្មៅនិងប្រវត្តិជាថ្នាំព្យាបាលបាទឥឡូវយើងមើលមើលតាមប្រពៃណីខ្ញីខ្មៅមានប្រវត្តិប្រើប្រាស់ជាអាហារនិងជាថ្នាំបុរាណអស់រយៈពេលជាង 1000 ឆ្នាំមកហើយបាទយូហ្នឹងគេប្រើប្រាស់ជាថ្នាំបុរាណប្រើប្រាស់ជាបាទប្រើប្រាស់ជាអាហារហ្នឹងណាអញ្ចឹងគឺវាល្អបានគេប្រើជាថ្នាំប្រើជាអាហារហ្នឹងណាបើមិនសិនល្អគេមិនប្រើទេមិនអញ្ចឹងដែររុក្ខជាតិនៅលើភពផែនដីយើង
bà chẳng chia pì xé nâu đồng bọn trụ bích phía càng chướng nâu bởi tế thầy nâu bởi tế thái phía càng chướng cái đấy bà nâng bà vọt nâng khmai dưỡng của miến bà nâng bà tam bà vọt nâng kê nâu là bầy chiêng bà kì bà nâng dù chiêng nế dưỡng đi có bà đấy mà đôi tự kênh nâng bà còn thà kê nâu bà chả nâng chiêng dù chiêng bà vọt bà nhảy khmai nâng bà chẳng chia bà vọt cùi chạp rõm đấy nâng bà lật bà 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 miến ca pinh thì dùng khăn khăn ông ca pra chỉ rục chết nắm chùm rung bằng ca sô cập hiếp nâng pra chết nắm bỏ rán xâm rắp nẹ sốc đâm bay phía ba chùm ngư mà chùm đồn thông nâ đô chia chùm ngư rồi liệt bà nâng bà cài ta chùm ngư rồi liệt nâng liệt krun ấy bà cài á bà krun nó mau bia rồi liệt bàn về krun và rồi liệt bộ viên rồi liệt ấy chăng ta rồi liệt bông co liệt ấy nâng krun này chẳng cha bị đấm cứ vô tức nhảy một phát đâm bay một mặt cồn nâng và cứ vô tức nhảy một phát của anh chỉ thắm á anh đang cha bị đấm và lâu đấy cái vẫn chia xa cái chuyện lớn cái vô chia xa là chia trình trăm bao vía và dừng cái thôi chỉ cọp thắm chẳng prà tới một khâu thế nâng và tụ bay tại dừng mình toàn chứ prà tới với chui ca pia của mọi dân chứ bà nâng chia phụ vọt tháng năm dù ngoài mà hơi ta phụ khí nhây phụ ấy nắng nè chẳng bọn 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 ai dù bà nó đã về chợ viết mến ca pinh dùng khá lắng khá nông ca bà bác chìa rút chìa tháng năm chùm rúnh bọn ca ơn sâu cập hiếp nâng chìa tháng năm bồ rán xâm rạp nẹ sâu rốc đầm bấy phía báo chìm ngư mà chìm đồn thống đôi chìa rồ lia đồng bào bà sẽ ta kì tàu bà nâng rồ lia đồng bào chùm ngư sà lạc bà chùm ngư sà lạc nâng có tàu bà đai phụ nhảy nâng bộ nhảy cái màu nâng bà chùm ngư sờ lắc chùm ngư axit uric lang phù bà chùm ngư axit uric lang phù nâng có cái bao đấy nâng cứ bột mềm đay mềm trương cái bao chụp cung chìm sẽ mềm đay đâu mà bột cần anh cần ngon nâng cứ axit uric lang ở chân chùm ngư chân chân nâng kê vô bộ lết tập hồ nhảy cái màu nâng tàu bà chọc phù nâng bị đớm cái miền nhảy cái đầm từ cái đầu nếu cái đạn từ cái đầu nó đạn cái nhảy nó phát từ anh ấy còn thu để cho bùa rằng cái bô nó cái bô có cái prá áp sai có cái prá alexi còn trắng nè alexi chấm mô à sao có đặt sai ấy đó cái prá phục vụ từ nhảy như này nè hơi nâng chùm ngư sờ lắc bẹp sờ các bạn chẳng lại chẳng là đi phục vụt á bà phục vụt năm bộ rám đây bị đau nó mình toàn miền bị chia sẻ nó cái vô cái đâm với chân tử đã không từ cái đau rồi có thèm từ cái đau đâm phật ấy chân tử đấy đang cứ chạp bị đau mới sợ vô nhảy một thứ chỉ năm lần ấy bấm chân đấy đã không à hà đã hà xin xích đã nhảy đôi chân sọc ngáy có đâu tập ra ở đây cái đấy chà nhảy ấy nó sẽ năm á bằng một bốn đó và nhảy sẽ năm ta là chẳng hãy bàn thà phải giàu khăng na, sao mẹ rụng cái chết nằm cái gì đấy, phải giàu khăng lấy giấc mơ mới nó phải giàu bỏ kia này cái đấy, và đánh cái vô thua chia hà chẳng, còn ta há phía chớn và tạm đánh cái mày dướng vô nhảy bùa sò, nhảy bùa máu đôi chìm sâu vô một thua chia hà đi, đó, bữa nay bây giờ phải giàu bỏ viết tạm ca sực sao sao chiều này chia xa bùa máu nó một khăng chiền. Lọ chiêng, bà đã đùm đại khinh, nhà này cái vô mà thua chìa hà bộ máu đó. Ấy đùm sâu miên phóng trở là cái đâm lụa và đói à lắm. Và đâm tầng chùm ca lâu khang thái. Nè phiệt thằng chương nó cứ đâm khlăng cho đồ mên tên là bọn. Phụ cái miên rung chạy chùm ranh xa chết viên nó bày lụa, cọp về lắm. Bà chẳng, ní cứ chìa quân bởi giáo dịch bọn bởi lật tập hồn. Nó tam ở quay đây chỉ phổ vọt năm bộ ràng cái vô nhảy màu một chiếc bà đang bỏ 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 đó và ở lấy dân mơ phải giàu nhé nế ở mơ rung chạc và rung chạc bỏ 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 rung chạc chùm ránh kê chùm ránh cho bà lo vượt chia sát trăm trâu nó chùm ránh vô crop viên nâng nó vô mà sau nâng một vô crop nâng bây thua cho crop tháng năm tái thoa mà chia tế nó mình mới nọc sọt đi mình lại làm bê đi chia thoa mà chia bà này thân nè chứ có tụi tôi tiền bán chùm này nè mình chứ có tụi tôi tiền bán bà phải lo chè lấy cái thua bài chuyện tháng năm bỏ rán là lấy
rồi còn thôi chia chia bộ bộ hà bộ bón là chắc một nghi sưu và cái ăn lê kỳ mi thế một nghi sưu sẽ bẹp ở mình đu prà prà và chắc nâng nâng miền rung chạm kê đó cái phần lật và đây cứ này dụ thống là cho nâu cả lại như rung chạm kê đấy và miền ca phần lật chỉ crop mà sao cái đấy vay bị chôn chỉ crop ấy trăm tàu tam stang đa đấy chứ bạn lo miền rung chạm miền bình chi ca rung chạm trăm tàu tam stang đa ở trại chiết là chẳng bằng bằng phần ai đang xoay nhiều tới và à lấy những bữa phao bảy giàu đã phao bảy giàu đâu bỏ crop nhảy không mau lắm tới vì miền bảy giàu lo o dạng na class mẹ sọc của phim và tìm mối chui chùm rung bằng cá ấn propon cà pê ở khăng cái đấy ở propon cà pê nó một tụp chùm mối mê rô nâng nâng prà nhảy không mau lắm chăng prà nhảy khác thôi riêng cài giống với xú á về việc nghe ăn nghe chứ bà ăn nghe chứ và như vậy đời khấy tham mồm mồm ăn chứ thì nãy bây giờ prà chuột lọp á của riêng cái về xú bàn nâng chùm ngư đây chẳng bàn cha vị đào nó nhảy nó cứ tham prà chuột lọp đúng không dương đấy mà đo mà cao đấy mà đo mà cao là bên cha bên ấy chẳng tới nằm sau bàn chuột lọp sau ấy thì và phần bây giờ cha vị đào nó prà chuột na nhảy nó cứ chẳng riêng cái nó ăn nghe chứ nó chụp nẹp bàn đâu phục vụ mê rô và miền đặt sai miền say say mê rô nó cứ tha ớt chứ đời xa immune bao nhiêu bị cài nâng tam là dạ hà đằng tí píp đo tham một pull nâng phép su đo riêng cài cái đấy và đo tham phớt nâng phép su đo riêng cài bàn này thôi cài riêng cài nâng su trom bàn du và thôi riêng cài nâng cứ thao ớt nghề chứ nế và tí bấy chui bằng cơn ọ môn bằng rõ sạch trầy bằng cơn phở phết đấy là nâng chăng à kì anh màu nâng kì rô khơi chăng đó và phía báo bằng đập hết mình là rừng nâng sẽ mẹ bằng rõ và anh chăng bà nâng cư mình không rí bằng bằng bồn bồn đấy chứ mùi nâng bằng lật tập hồn vì ọ phò ní cư thao về miền thò mà chiệt với vị chui ọ môn và mình mến là nâng mến đôi tháng năm lếp đôi già cả ra rồi có tháng năm plow pit ấy xây xây mến thế nào đi thoa mà chết bảo vía nữa chẳng không chờ lầm nữa cái lỗ bong bong ồn ồn đấy phật là tịch khăng pê vậy ở đây vì chui cài lủng o mà đong tích mà đong tích mà đong tích cho nên chân nữa prờ du du tới bình dương đăng thời dương mẹ rom đôi mình chẳng đó và đi chọn phải chạy chun bong bong ồn ồn bàn chèp chạy tôn từ đằng tu đệ ti phật paul cầm ao vô chờ lầm thả đằng tháng năm già cả ra rồi có tháng năm phở phết xem xem đào lê như vậy chẳng mềm thế này cứ thò mà chết nó thò mà chết chẳng dừng prà tao cứ sống vật tập phết sống sống phết nè việc không bị tháng năm mà tháng năm ọt ọt à chê prà trở ấn là đang cụ tháng nè nè đi ọt thì prà càng trở ấn càng lò nè hay sống phết về sống phết phở phết ấy nắng và đạp phết mình là người rừng ấy nó có cài lòng ọt thôi thò mà chết bỏ về nàng anh nè chẳng cứ prà mình không thấy bỏng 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 chỉ bùi nâng ผลิตภัณฑ์ VO4 ได้ยังหาทักกรอบขยี้นะทนำกรอบขยี้ไปทอมเชียดดังบางมุ่ยเทียดคือประช่างแบตเตอรี่หนึ่งรูเลียโดยเมรุเสรีหนึ่งเมรุสัตบ้าบ้านักช่วยช่วยจุ่มงื้อในแก่หาทาสัตจุ่มงื้อสัตจะไปใช้รูสเตรย์นะหนึ่งเวประช่างขยี้นั้นจังการนาเรียงกายยังบานสารเชียดระบบใหญ่ในชราอันขนมกล้วนนะเมรุสัตเมรุกแบตเตอรี่ไอ้นั่นคือทำเวียเอาไอ้อ้อยอัดไอ้เกิดบานที่นะจังสตรีกูนะเปล่าบ่าสตรีกูแต่เปล่านะบางบางผลนะกูแต่เปล่ามวยเทียบช่วยเชียบาลเพลซ่อหนึ่งโรคสตรีเซ็งเซ็งเทียบบ่าแค่นี้การนาผู้ผู้แบตเตอรี่เมรุนั่งเวียงอบอ้อยจังอาจังงือโรคสตรีนั่งเวียเชียไอ้จะบอกบ่าcũng chăm bệnh khoa là người chừng người ruột sẽ thấy với chia ai cho bọn ở miền ấy thở pruy bà rắm thế à thì lẽ so lẽ đang ở ở pruy bà rắm ấy chẳng đấy cứ chia vậy mới để bọn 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 cùi yul nè và chuối cắt bằng thói cột nặng nên chừng người sạch đỏ nâng mà hà ri nâng chẳng tệ toàn rừng chừng người mà hà ri chừng người sạch đỏ nâng cắt và thói tiệt nè đôi chia mà hà ri sửa đắn mà hà ri bốn nâng mà hà ri prostat hiện đàm và ไอ้เราสมบูรณ์เรื่องสัตว์ต่อเรื่องมหาริจะไปใส่น้ำในสตรีมหาริ
Sudan mà hà rì bồn ấy nó sụp bố á bà sụp bố á và chẳng cua tại prao prao bà lật tập hòa lõn mình cua bà đau ý khuôn ôi cao chỉ mưu mà hà rì tê bà bù à chỉ ngư ổ nâng ta cao tới sốt ta rướng ấy cao tới sốt ta chầm nay lùi à chầm nay lùi chia mà ấy cái lùi chầm nay lùi vọt chia tiết á chẳng bàn thầy dương cà pia thông việc bà sơ chiên bà rõ phần này bà rõ phần mà hà rì prostat nè chẳng dương phật à bà lật tập hòa VO4 nâng tấn bà phật VO4 nâng đầm bầy ấy đầm bầy chùi cắt bà thôi à cụ thân nạn này cao cao chìm hà rì nâng bùa nâng nẹc lan chè còn ọt prăng ca pia tục môn này còn chăm xoay nhớ rô đầm nọt sài miền này thật to tại còn cao thách bằng quạt đổ nọt sài anh cho bà ca pia tục môn đó mình bà xa ấy bùa chừng ngư đây mà hà rì sốt đòn mà hà rì bồn ấy nâng tụ bầy thập xìa bà bán có vì mình ọt lùi tay chả nà vì ọt lùi chả ơn thế đấy ấy ta ọt lùi chả ơn là chia tiết cô ọ đấy bà gái lùi mình chia tiết tàu vì nguồn đầu thường bệnh chấn dân ca pia và sơ chiêng nó bong bong bụt bốn nấu tại đa tương kran rụng lức ai ca pia anh chẳng đợt lùi rô bán là bà này chỉ vứt bà rô nè bà rô rô mình bán chỉ vứt ọt nghề thế ta slap slap ấy cụ thân ạ ấy ọt bên ta rô bán xì lô xù lô thế nế anh chấn bong bong bụt bốn cụ tế ca pia nế chỉ bị xe nế phật đồng bấy ca pia chẳng ngư thun ngôn chắc ạ bà miền mà hà rì sốt đòn mà hà rì bồn mà hà rì prostat ấy chả đám lại chăng bà môi tiết chùm rung bằng cán bà bọn chìm rốt cái đấy chùi ở chiếm là o lằng vinh bà chùi ở chiếm là o lằng vinh chùm rung bằng cán bà bọn chiếm chẳng chiếm đau là o tất cả là chiếm đau là o tứ à sở rây riêng xinh xinh cũng bị là o tạm năng đây nế phù sở rây riêng xinh xinh nhưng vì là o ban đôi xa tê đồng nào chiếm rốt là o ta bà sân đầm nai chiêm rốt stia nâng xe mà nó xe rúa lê ọt rũ xe rúa lê dân cao chừng ngư à đôi chân này nẹ để bàn bà nâng bà bòn chiêm bà kê lọ nâng chân cù tài bà ná bòm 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 bốn bà dụ bò lúc nhóm bà hà kinh nhanh khám áo chùm mùi khá lê xì bà nâng bà ai bà cắt bần thôi xùm biệt chiêm hơi nâng ca bia chùm ngư xlap mà chùm hiền luôn nè cái nhé bà chỉ ngư sạp mà chẳng hiên khuôn ấy xâm biệt chiêm lăng bố ấy trâu á nâng ọt khó đấy bà chẳng hay thua ơi xâm biệt chiêm mà thoa mà đa vĩnh dừng rút phót bì chìm ngư sạp mà chẳng hiên khuôn nâng bà đây chìm ngư lực chiêm nâng bà đây đấy này chỉ cao dự bó lắm bỏ bỏ một bốn chúi bình chọc chết sko khăn nông chiếm miên bà giáo xâm rắp nét tức nô bà em nâng ca bia có mối cơ tức nô bà em kế đấy chúi ơi sko thoi mà vĩnh bà chạy mà nó phải giàu chắc bằng bằng một vốn đất chạy mà nó lo mình tên bà chui ao score thói hay cà pia cùng ao cất chung người tự nôm phải em chấn sầm ép nẹt tự nôm phải em nó phát đâm bấy ao bị thòi score đấy ao score bị thòi ấy sầm ép nẹt đây quạt mình toàn cà tế phát đâm bấy cà pia nè cái đấy chấn bây giờ phải giàu tiền thuê nẹt cà tự nôm phải em nó chạm bài tờ prở hay nẹt mình cà nó có phát đâm bấy cà pia đây bà chẳng đi chia phần lật phần lọ bằng phốt bà đại miền phải giàu chia bị xe nó phải giàu chia thân nam bộ ra nên chả rồi bọn chả nam ơi chuối chia ba chùm ngữ chral acid cà pè nè cái đấy chùm ngữ chral acid cà pè lớp số bốn ta chùm ngữ chral acid cà pè đắng bà bong bong miền chùm ngữ đắng cua prapra bập hết kia ta crop khi nhảy vào đắng bà chui cà phê chùm ngư chral acid cà phê nè hơi nâng chùm ngư bộ phòn đồng lê hạp xe xe tiệt bà chùm ngư bộ phòn đồng lê hạp xe xe tiệt bà chẳng nâng chẳng bàn tha bọn bốn bốn cua tại bàn pra nè bà lật phòn mùi đi nè chế bì xe là mấy sọc cụp hiệp nè bòm bắt chư cơ báo bòm bắt bà căng nè bắt chư cơ báo chùm ngư bà căng bà căng chư cơ báo nè anh à chữ bàn mà chấm hiên nó là bậc căng ấy đấy chân cua tay bẩm bát chữ bàn bẩm bát bậc căng rồi chăng rồi lia bằng căn cáp sa rồi bùa đầm bao và nẹt miên là bùa miên đầm bao ấy chắc chi nè đòi ra ấy chấm rính bậc căn bẩm pon chìm rốt ấy sa là chết bẩm pon mà chấm nôn rồi bảo viên nó chui sa rồi bùa chui sa đầm bao nâng đấy sầm rúl cropping prostat sầm rúl nôm và nẹt để bẩm bát nôm
ແລະអ្នកដែលមានបញ្ហាកពីញប្រូស្តាតរីកបាទអ្នកដែលមានបញ្ហាច្រាលអាស៊ីតអ្នកដែលកើតជំងឺប្រកាំងសូត្រតែចាំបាច់ត្រូវប្រើប្រាស់ផលិតផលនេះហើយបើប្រើមិនទាន់កើតនឹងការពារួចស្រេចមិនអោយកើតទេអានោះឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថាយើងអត់ទាន់កើតទេអញ្ចឹងយើងប្រើផលិតផលអស់ហ្នឹងគឺការពារមិនអោយកើតនឹងរួចជាស្រេចណាអញ្ចឹងនេះគឺជាការអោយយោបល់របស់ខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC ແລະបើសិនជាបងៗបងប្អូនត្រូវការសូមចាក់តងមកចាក់តងលេខទូរស័ព្ថឯហ្នឹងជួយកាត់បន្ថយខ្លាញ់ទូទៅនិងខ្លាញ់ដែលលើសក្នុងរាងកាយណាឃើញទេកាត់បន្ថយខ្លាញ់ទូទៅខ្លាញ់ដែលលើសក្នុងរាងកាយរក្សាទម្ងន់និងបន្ថយទម្ងន់បែបធម្មជាតិបាទហ្នឹងគេប្រើទៅគេថយគីឡូបាទបើថយអត់ឈឺទេណាមួយថយជំងឺបាទស្គមទៅស្គមទៅស្គមទៅអាហ្នឹងអត់ទេអានេះ ថយទម្ងន់មិនដល់ថាស្គមទេបាទអញ្ចឹងហ្នឹងបងប្អូនចង់បានរៀងស្អាតអីស្ត្រីដែលគាត់មិនចង់ឡើងគីឡូអីប្រើប្រាស់ផលិតផលហ្នឹងទៅហើយម្យ៉ាងវាការពារជំងឺមហារីកការពារជំងឺសាច់ដុសហើយម្យ៉ាងទៀតវាជួយរោគស្ត្រីទៀតណាវាល្អចេះបាទអ្នកខ្ញីខ្មៅនឹងវាល្អអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានបងប្អូនគួរតែឆក់ឱកាស នៅប្រើប្រាស់ឲ្យបានតាន់ពេលវេលាកុំទុកឲ្យឈឺកុំទុកឲ្យកើតណាតែកើតឲ្យវាមិនស្រួលទេនៅសុកសុកស្រាមើអញគីស្បូនបាត់គីសដន់បាត់ហ្នឹងមិនស្រួលទេណាបាទស្អាតត្រូវការពេលជាបាលហើយបើខ្វះអាការដោះស្រាយហ្នឹងក៏ពិបាកទៅទៀតណាអញ្ចឹងនេះជាការជម្រាបជូនពីខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC ខ្ញីខ្មៅជាថ្នាំធម្មជាតិជួយឲ្យអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយជាពិសេសសម្រាប់អ្នកកើត stress នឹងអារម្មណ៍មិនល្អបាទអ្នកកើត stress អ្នកធុញថប់ខ្ញីយើងដឹងហើយផឹកទឹកខ្ញីយើងដឹងហើយតែប្រយោជន៍ល្អប៉ុណ្ណាទឹកខ្ញីឲ្យមកដល់ខ្ញីខ្មៅទៀតបាទអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយនឹងដាក់ក្តៅអ៊ុនៗទឹកក្តៅអ៊ុនៗល្អអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយអារម្មណ៍ភ្លឺថ្លាជាមួយនឹងរូបមន្តផ្សំរបស់វានឹងគឺថាល្អមិនងាយឈឺទេមនុស្សយើងកាលណាប្រើជាប់ងាយឈឺទេ ព្រោះការអារម្មណ៍ស្រស់ថ្លាអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយបានអីឈឺមនុស្សឈឺតែអារម្មណ៍កើតទុកនឹងអីណាកើតផ្នែកអារម្មណ៍យូរយូរការប៉ះពាល់រាងកាយបាទអញ្ចឹងបានថាការផឹកផលិតផលនេះជួយផ្នែកផ្លូវចិត្តជួយផ្នែកអារម្មណ៍នឹងខ្លាំងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះការអធិប្បាយរបស់ខ្ញុំបាទមានប៉ុណ្្នឹងសម្រាប់ផលិតផល VO4 ឬក៏ថាផលិតផលគ្រាប់ខ្ញីខ្មៅនេះបងៗប្អូនៗបានយល់ហើយកុំភ្លេចបានទស្សនាជួយ share តត គ្នាណា បាទហើយអញ្ជើញប្រើប្រាស់ទៅណាមិនខុសទេដើម្បីសុខភាពមិនអស់ប្រមាណទេដើម្បីសុខភាពនោះវាជួយសុខភាពយើងឲ្យប្រសើរឲ្យល្អដល់កុំឲ្យកើតជំងឺបើកើតជំងឺវាមិនស្រួលទេជំងឺតូចជំងឺធំជំងឺអីក៏ដោយវាសុទ្ធតែមិនស្រួលទេប៉ុន្តែបើជួលជំងឺធ្ងន់ហ្នឹងដឹងអត់មិនស្រួលឡើយ 100% គីសដុនអីជាដើមឡាក់មហារីកពេញប្រូស្តាតអីជាដើមឡាក់អានឹងសុទ្ធតែមិនស្រួលហើយណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនប៉ុណ្្នឹងហើយបើសិនបងប្អូនត្រូវការសូមអញ្ជើញតាក់ទងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាលេខទូរស័ព្ទយើងមានស្រេចណា YouTube មានស្រេចដែលបងប្អូនបានទស្សនាហើយសូមជួយ share តគ្នាដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានចេះបានដឹងនៅផងដែរបាទសូមអរគុណសម្រាប់ប្រធានបទនេះសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀតបាទ